Ket, ket. Sleepy na talaga yung baby ko. Sleepy ka na talaga? Kat. Kit Kat. Kit Kat. Halika na. Halika na. Bye-bye, baby. Alis na, mi. Bye-bye. Bye-bye na nga. Alis na talaga, mi. Alis na, mi. Sama ka na. Bye-bye. Huwag ka na muna. Sleep. Mamaya na. Mamaya na. No, baby na. Nakapost ka pa dyan, ha? Halika na, baby. Halika na. Halika na, baby cat-cat ko. Ang cute-cute niyang batang yan. Sige na, sleep ka na daw. Sleep na, baby ko. Sleep ka na. Sleep ka na. Hoy. Sleep na yang baby cat-cat ko. Sleep ka na? Sleepy na talaga daw siya. Sleepy na talaga yon. Sabi mo, bye-bye. Sleep na, me. Huwag mo na po akong gigisingin ulit. Sleep na, me. Sleep ka na daw. Sleep na yan, baby na yan. Yan, sleep na yan. Sleep ka na. Sleep ka na daw. Very good. Mag-sleep na yan. Bye-bye. Mag-sleep na yung baby cat-cat ko. Bye-bye na po. Very good. Sleep na daw yan. Sleep ka na. Sleep ka na. Sleep ka na daw. Very good. Very good talaga yan. Sleep na yung batang yan. Sleep na, ha? Be mo, good night. Good morning. Sleep na daw, ha? Sleep ka na, ha? Sleep na yung batang yan. Bye-bye. Sleep na cat-cat ko. Sleep na cat-cat.